بله تماشاوانان هجا دوی و شامیا صحبت ده امی بحثا سرودا نتویان استقلال مارشی بکن به چاوای هات نفساندنی نویسکاری مهمت عاکف ارسوی شخصیتی کی چاوایه جنیز و امناس بکن هنه کسین کود بجن گلو چه علاقه ما به استقلال مارشی باهیه ایرو ملوی داره اوی مسئله جه به چاره سر بکن ام زلال بکن لگل دمیوانان هجا ایرو جنها حال استودیا منه لپیشه کم دست مجال خوب بکن کو د سال 1921 ده ده حفظ ثبات ده سرودا نتوی جارای کمیل سبیر رشات دهات بلاف کرنه افجی نسخه اویه د دسته مدایه نها ام باسا و مسئله جی بکن د میوان من هنم بگو میوان من یکمین نویسکار خلیل ابراهیم ارکو د سر و مسئله جی پرتوکا کویه هجا جی هه هجام تو بخیراتی سرچاوا سر راحتی میوانم دیجی کومله کا گله کوملین مهمت عاکف ارسوی هنه ل کومله مهمت عاکف ارسوی یا فکری ام بجن سروکی وجی نهال استودیا ما اوجی بناو مهمت عاکف وش گیرو استودیا ما هجام خیراتی سرچاوا سر راحتی ایجا اتکارم دست به بجیم یا بچاوی هات نفساندنه گلو چی تکیلی ام کردا به استقلال مارشی باهیه یا استقلال مارشی نه یا ترکیه گلو پرسه اوسا گله کاتنه میوان یکان جدنا برنامه ده ببرسیدین داکو تماشاوان زانبن صحبت ام دچه کو داره صحبت که اوسا گرم و خوشی گمل گل هدو بکه هجه من معلومه سرودانته یا استقلال مارش هات نفساندنه بچه هنجت هات نفساندنه ام بحثاوی کی بکن لینی ویسکاری و حتی کو مرفج ناز نکه جنیز و مرف نزانه چما هاتیه نفساندنه بچه هاتیه نفسان او کیم بفینه از وید قناعت دامه ام چک باسا مهمت عاکف ارسوی بکن شخصیت کی چا بو بچه اوای هات نفساندنه استقلال مارشی چما هستین وسا به وقت بجن ین ترکی تئاترنه ین کردی تئاترنه ین عرب تئاترنه ین عثمانلی تئاترنه ده وقت بجن فکری و سمبولن ین اسلامیت تدانه کام مهمت عاکف ارسوی مرگ ناس ماموسا نبی محمد عاکفه جبوی او بدايه راودس بيبكي اولي جبركو غازي مكرن ببرنامج از قال لك سباستيك جويرا التراتيه سر تشاوا اولي ام بيجن محمد عاكف كيه لكو هاتيه الدنيا لكو خنديه از بيجن محمد عاكف ارسوي صاله 1867 هذا الاسطنبولي فاتح سمت فاتحي محلي صار güzel هاتي الدنيا بابي خوجة طاهر افندي بو ارنبوط بو شو ارنبوط هاتي اسطنبولي خنديه مدرسه فاتح مدرسه معلم بو يعني مدرس بو يعني مدرس عالم مدرس بو ام دبجن معلم مالي دياوجي جب بخاري هاتيه بخارى اوزبكستان مالي خلق بخارى اوجي ناوي امينه شريفه خانم بو ناوي محمد عاكف اساسا راغيف بو راغيف عربي نانه راغيف حتى قابكو السحر دي دخايندم ام دچنا فرني ام دبيجن راغيف غبيس راغيف يعني نانه كده نانه يعني جبوا حروف ابجد ناوي رايف داني ببار فقط وقت قاعده الدنيا في تاريخ ابجد حساب كركو هات حروف رايف ناوي قوت ناوي رايف الله بحسب ابجد حساب ابجد باش وقتك مازم رايف كلمه كي زور بو عندنا زور بو عاكف بيجن عاكف فقط بابي بي داملي جيرة بيجا راغيف ما بيجا عاكف محمد عاكف إيك درس عربي بابي خندي عالم بو أبد خندي لبابي خو خندي لبابي خو خندي صالح 1870 هذا دشان مكتبي محلي مكتبي أولي قيد بويا بشتي مكتبي محلي دشا رشدية هم دبيجن أرطوغل بشتي ليسا ملكية هبو ليسا ملكية
Pişte lise mülkiye dibêje ez herim mektebê mülkiyeyê mezin. Qeyît bûye. Tişkî destê bî nekabe çaxlê wexta ki xelas bû mekteb iş netin. İşte ne bu yani? İş netin. Bavimiz meri bu vakti. Ji ber wî qeydê mektebê xwe dibe mektebê baytariyê. Navê mektebê wî halkalı baytar ve ziraat mektebi bu. Yani tercih baytarı jibu kır, beri tercih mülkiye kır. Bidayet mektep mülkiye kır. Fakat bavi meri bu. Hatta bavi meri bu ihtiyacı para bu. Yani para maratına bu. Jibu şu mektebi baytarı. Mektep baytarı yani sanat okulu gibi yani bu ülke. Vakta ku mektep baytarı halas var iş hazıra. Yani jibu mektebi gorant mektep mülkiye terk kır. Bidayet mektebi veterineri kır. Yani rewşawiya aborî em bêjin ya ekonomik ne baş ne baş ne baş. Hem babı mali bitne bu talebeki diçi rahmeti hem malaman yanlışlık. Şevti bu. Şevti bu. Malaman şevti bu. Para lazım bu. Çok vaktaki mezun ve mülkiye işteneye. Jibuni dişe mektebi baytari. Sal 1893'da dereceyi en başta mezun dibe. Pişti mezun dibe müfettişi baytari. Yani vakat dili içeydi ben nasıl? Yani çoğu mezun dibe tkeve iş yani. Digara coğrafya Osmanlı digara Anadolu, Arabistan, Balkanlar ve coğrafyayı digara müfettişe 10 sal var digara. Bir vakti insan Anadolu'ya insanı Osmanlı nastıka. Yani ev fikri Akif'i var pırmasın yani ufkuvi yani coğrafya Osmanlı nastıka, insanı Osmanlı nastıka, insan Osmanlı tefekkürdeki mesleği olan şeyi nastıka yani. Yani mektebi veterineri ve işi veterineri yani ser Akif par fikri Akif par digoran. Yani em dikarin bêjin mesela Akifê kopya Akif wê hengê da ku tiştê ku dîtiye newsa geriye dibîne nava insana digare nastıka yani havala Akif pırın yani havala Akif Necit'i de heye, Necit Arabistan'ı havala Akif Balkan'ı da heye, havala Akif Mısır'ı da heye. Jibo çi ve haval çi bu. Jibo veterineri meslekevi. Muhtadar Arabistan'ı işte Şeyh Arabistan'ın nastıka vakta harbi alemi devlet Osmanlı dışına Arabistan'da bir hara Şeyh Arabistan'a haber de kabul isyan nekan. Ev dara bana haber de. Çima Akif dışının Akif van nastıka. Jibo çi nastıka, jibo işte veterineri dara falan jibo nastıka. Tabi mesela evê em bêjin bingeha Akif yani hewka hevalê wî hene em bêjin diçe derdora jî nas dike welatên cuda cuda jî diçe digere ê Osmanî da digere ev di pêşiya mesela em bêjin di gelecekê de pêşa roja wî de tiştek ber bi çavê merve dikeve yani nivîsandina İstiklal Marşê da tesîrek li wê nivîsandinê jî dike gelo tesîrê wî dike çawa tesîrê dike ufku Akif mezine. Ufku Akif ümmeti Müslümana yani giheye yani havale Akif'e Türkene, Kurmancana, Arapana, Arnavuthana yani vakta kumeri safhate dukhune meri van havale van dibine yani. Yani bahsa Türkadika, bahsa Kurmancadika, bahsa Arabadika yani ev jibo ufku mezine yani. Bele. Ev Arabu, ev Arnavutu, ev Kurdu Hammi bun Osmanlı. Hatta Osmanlı. Rattı kadar Arabi, Türkiye, Kurmantı namgi Müslüman. Balkan Osmanlı'ya. Hammi Osmanlı'ya. Yani Akif fikri ümmetiye. Yani vi şiiriye istiklali Türkiye'nin Nevistan'da ama ev ne kavmiye. Ev ümmetiye ve gi ümmeti Müslümana gi dibe gereki ser alemi yeki yani ev alem Osmanlı ev alemi İslamiye vakta tefrika dikade devleme em nikan hamar emperyalizme mücadele beken gerek em müttefik bibin yani
او جي انجا بامتي مرف خلاصي جانجا او يعني تشي problem مازن تفرقه تفرقه اول تفرقه قوميه تفرقه قومي رد كده ام قومي ادم ام قومي مسلمان ام قومي ميكه İstan Marşistler Mervan'da bine yani İzvan'da bine evet. Az تشكي بيج من جاي ها تقول بو مفتش بله دبيشياوي دا قا هلبسا دنفسنا قا الشعيرة دنفسنا مثلا شعيري وي نفسكي هنا يا مثلا كيفك كو بيشيا كو انستغرام مارشين نفسان دي قالوا شعيري وي دا جي ام جيانا ويا جي ام بيجن شخصيته ويا ام دبينن قالوا ما داكيب قالوا كو اورتو قليه دست به نویسان شعر وان چاقی که او چاقی که او قرآن جی حتم دکه حافظه جی حافظه evet سال 1908 da üniversitede معلم دبه معلم edebiyat معلم edebiyatı yani mezuniyeti veterineri fakat üniversite muallim edebiyatı. Bu şey bu şair ki meşhura. Sebilur Reşat. Yani وين جيش مشهوريه ويهبوا وين جيدا خطي كنت بمعلم محرر Sebilur Reşat bu yani Sebilur Reşat mecelle vakti mecelle meşhur bu. Yani mecelle ulema-i Osmani'nin İslami ümmeti mecelle van bu. Bir mecelle de şiir dinivsan. Ko Sebilur Reşat naha ev vak bejin evkaviya Evya yekemine ya peşiye ne evya İstiklal Marşı Partiye nefsandini. Yani Sabir Reşat'a orijinal bivea vaye bu. Nahaca Sebil Reşat'a o gider ket ko devama viji heye. Devamı. Çıkaz karım hecam rakım ezrakım viji. Evji Sebil Reşat evji naha Ankara giderti. Ko vak bejin fikrin juda her vaha kesin ko devrda dedim sini jihe. که محمد عاکف اشک اوجی دور داد نفسینه کو نویسی ویژه هر واد و بجن de روزنامه ده هنه ایجا تقول ortaokulu da nefsine de malime edebiyatı de üniversitede üniversite edebiyatı da sali 1908 Sebil Reşat derdi gibi Havalevi Eşref Edibu Ebul Ula Mardin Behevra derdik ben. Mehmet Akif ser muharriri Sebil Reşat'ı. Çiye yani muharrir yani editör. Editör evi. Editör ama dibejin editör. Editör dibejin. Baş yazar. Beli. Dibejin baş yazar ser muharriri Sebil Reşat'ı. Sebil Reşat bütün Osmanlı toprağına yayılıyor. Yani Belavd Bey yani öyle Osmaniye. Yani Sebil Reşat navu dengdi be. Sebil Reşat coğrafya Osmani gidukunun hatta coğrafya Türkistan dokunan yani. Çima olsa Belavd Bey? İşber kuvvenge henek dergiye yani. İstanbul merkezi hilafeti. Herkes yani ümmeti, ulema ümmeti Mısır, Hindistan, Türkistan hatta havali bir Türkistan'ı ha bu yani bana ki meze payitaht hilafet ediken merkezi hilafet de mecmuaki divisanne git bana diken yani tacip diken yani dokunan servi bini tışta dinivsinin havdura risale dinivsinin yani ulema ki Mısır Risale dinivsine Akif ulema ki Türkistan'ı Kazan'ı Risale dinivsine Akif kanala cevaptı da yani bana ki jiboy ki merkez hilafeti yani ulema-i Müslümanı ki yani işte şekilde hilafeti beladı ba yani mezadiken yani dokunun yani yani İstanbul ne var şehri bajarı vaki nihaya bajarı misal Paris misal Londra misal New York'a. Beli. İmparatorluk mezene. Ha. İstanbul. Peki ulema-i Osmanlı yani kavi bun yani ne var zayıf bun yani. Yani Zubelav'dı bedin hava Osmaniye'de Sebil Reşat. Yani navu dengeye susabeş. Hem beraber hem de tren habun, قطار habun, قطار dara merkeze. Mesela Diyarbakır, dara merkezi Diyarbakır. Vakti beraber ben ulemayı Diyarbakır okunan dara merkezi bir gemi, dara Kahire, dara Şam'ı. Ev destek dede padişah Sebil Reşat'ı yani. Ne destek ne?
Yani mesela siyasi tişki muhalife. muhalife. Abdülhamid'e. He, muhalife. Muhalife yani hatta İttihat Terakki, alikari İttihat Terakki dikkat. Jibunevi kapatmıştıkken. Sebil Yani, Reşadet'e çünkü tenkit hilafet dikkat, tenkit sultanlık. Jibunevi yani muhalife yani. muhalife yani sultan, hilafet, padişah pırtma harsına kanani. Hatta şiiri safahatı da tenkit Abdülhamid şitke. أولي نابي صراط مستقيمة. بله. صراط مستقيم 6 سال صراط مستقيم olarak devam dike. Sırat-ı müstakim sahibi Sırat-ı müstakim Ebul Ulam Mardin dergiye ayrılmıştı ki. Piştavi Ebu Eşref Edip nabi dergiye dibejde Sebil Reşat Sebil Reşat dergiye yayındık. ام ورن سر او که زنی هجم جبر کو ام جیاناوی نه هزی بینم سر اکرانی از خوازم تو ور سر و مسئله ایدی وقت بیشن ولات کتی نوا او که کی گنگشیه کی جبر کو خلاصیه که لازمه دوی تشتک ورن نفساندنه دوی هیجانک چه به خوازم تو ور سر وی کی یعنی کو دوی هیجان ده خصوصی دوی ولات ور خلاص کرنه نفس هجم بری استقلال Akif şiireki mezun şiiri Çanakkale bu. Çanakkale şiiri. Bu şiir yani şiiri meşhur bu. Yani vakti Harbi Çanakkale Akif Almanya'da bu. Bir vakti Ukant ve Runş şiireki bahsi Çanakkale'dir. Yani Harbi Çanakkale. Yani pasne Çanakkale'da. Nasıl? Ve cengi ve şerri. Şiir mezunu. Şu Boğaz Harbi nedir ki var mı ki dünyada eşi en kesif ordular yükleniyor 4'ü 5'i. var bidayeti var ev şiir pır meşhur bu. Yani ev şiir yani millet askeri Osmaniye va şiir dokunan ve moral destinin ve alikari vatanperveri var kaviydi be yani tişki muhim eve devlet kişi devlet ve gerek ulemayı şair hebben, ulemayı edip hebben, ulemayı şair ve edip gerek şiir nefsinin, gerek makale nefsinin, gerek hitabet bakın ko halk bana vatanperver be. Yani halk vatanperverlik yani ancak bu ulemayı edebiyatı, ulemayı şiira deben. Başı ulemayı dini çatıkın işte haber edin ko işte vatan namusa meri ali vatanı vakta ko mendin şehit de vakta ko düşman istila memleketi meka gerek hammervan mücadele bikin ev harbi ne harbi devlette fakat harbi diniye yani ulemayı dinizi var haberdin yani devlet yeki asker harp dikin ama işte asker ulema halkira muhabere dikin tişkin mühim yani Akif jiboevi yani meriki vatanperver bu ve zamanevi edebi kavi bu. Çıma kavi bu çünkü kelimat-ı dini istimaldıkır. Mesela Tevfik Fikret ciha bu ama Tevfik Fikret kelimat-ı dini istimalnadıkır. Bu evi Tevfik Fikret'te halk bir haznedıkır. Ama Akif kelimat-ı dini haberde. Şehadet, bayrak, ezan. Yani aslında Emtkarın Bey'in Akif civak yani toplumu pır başlı zanı bu. Aynen. Ravşiyeci zanı bu. Zamanı ko wara bikarani garibu jibo nasıl geriye diçe Balkan'a diçe garibu yani jibo işevi pır garibu halkı Osmanlı tanımıştık. Hece Mehmet Virda virgül ekibinde mesela henek binok ekemi bedini ama beje Mehmet Akif ersoy gelo kiye şahsiyeteki çava ama henek Mehmet Akif jinez ve naz bugün pişte Mehmet Akif bu vetere özbenim serekranı ve evcer mebahsa İstiklal Marşı bugün. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. وقت الجمهورية دونمي دبو إنسانك شاعر بو إنسانك ياسر استقلال مرشيا وإنسانك بقنجي يعني أسري حمود دينينا يعني إنسانك قنجبو شاهدي ما يزاري ما ريبري ما قد حربا استقلالا مدى قو أو حرب تركي راج سرنابي تركيا جمهورية إسلامية هاتي ستاندن شهير آني ياسكرين و استقلال مارشیا ما اگویا اسکری و حتی ایرو جوارا دوامیا و آنی محمد عاکف ارسویا نه از زاروکی مج ایلکوقلی حتی 7 سالی 8 سالی نممکنه گو اموینی زانبن ام جبیر بکن ام به ارجلغاوا جبر رحمت جیرت خوینن رحمه خودی لی بی استقلال مارشیا اسکریا ام زاف جیتکن خودی استقلال مارشیا اسکریا sonra jüri xwestina ödüleke bidne de zaf keyfa şirawi hatiya û qebûl nekiriya gotiya ji bo xwe askim ne ji bo para. İstiklal Marşı askiriya. Şaire veya şaira. İstiklal Marşı şaire maya ve askeriya. Yazarı İstiklal Marşı. Mehmet Akif şairi inancu insaniyeti. Mehmet Akif iro velateme احتیاجا ولات ما ج فکر و رامان محمد عاکف را هیه محمد عاکف جبنا ولات ما یک ایدول inşallah fikr ramanı ve dvi velat tejyan kırın. Sayısız eseri ve henel seri müçay nivsandi. Geleki eseri perfaş yani mesela Asım heye eseri, Safahat heye, eseri شاعری کی می مزنه یعنی جبوی دولت و مجبوی ملتی می مرفق زاب دیالی بو خودی رام خالی که زاب باش بو جبوی ملت ترکیه استقلال حرب استقلال پشته مارش ما یاسکریه جبوی مارشی که یاسکریه پرن خواستیه قبل نکریه شاعری ترکیه استقلال مارشی یاسکریه şair ki başı eman askin şair ki vadayı natiye Türkiye Mehmet Akif Ersoy yazar İstiklal Marşıya Türkiye و ام جوی پر حزد کی beğenmişti ki o hakikaten şey geleki hoş ispahi askeriye Mehmet Akif Ersoy براستی شاعر کی مزنه وزان İstiklal Marşı me yaskeriye em per jî حزد dikin insana ki nava dilê me da per azize dilê me da kifame zav jîratê ev zamanı en spay İstiklal Marşı ama bu Xuda rahmet ve bikir ve kivil dünyaya şair tinne bu azamata Xuda belki veli buji و İstiklal Marşı jî ew çekir manevi çekir Türkiye İslam ra و değer abi milleti zani de Kurtuluş Savaşı da jî şairi yaskiye em milletiyeti milleti و سرهندان abi milleti هشیارکینا وی ملت بی سبب هشیارکینا وی ملتی حتی Kurtuluş Savaşı emret bu یک bir یک جبر و کی خدمت abi gerek بوری جبر بی ملتیه Kurtuluş Savaşı ama da İstiklal Marşı ama dehestiye hatta o yazarı ve kefina hatına zulüm ki mozuna hem hami finansik Mehmet Akif Ersoy Gorameş Ailmeke. Mehmet Akif Ersoy şair tipur mazına. Mesela Mehmet Akif Ersoy şair ki hecai bu. Mehmet Akif Ersoy helbestuane şair yani. O vakık zanın İstiklal Marşı yazkırıyor. Nüskare İstiklal Marşı nüsandiye. Mehmet Akif Ersoy şaire İstiklal Marşı şairiye. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı çekir. Şairi İstiklal Marşı. Az bahatkem İstiklal Marşı nüvisiye, nüvisanyani İstiklal Marşı
خدا رحمه خالی بکد گلک انسانی که باش بو گلک باش بو خدا رحمه خالی بکد ده سال 1921 ده که ایران باسا وقت بیشتر سرودان نتوید کن نویسکاری به محمد عاکف ارسوی هر وها دبشامه مشغل پرسیدمانی سرکرانی و که روشه که وساته که او روشه ده دوی وقت بیشتر تشتک لازمه هیجانک لازمه کسی اینکه ده سنگر شردانه دوی جوانا به مورال جبروی آوایجی پدیوی یک چه دبک و استقلال مارشی یعنی سرود نتوی وره نفساندنه جامعه بحثا ویر روشه جی بکن هجه من جاش تپرسم که خلیل ابراهیم روشه که چه وضع هات نفساندنه جبر کو دوی روشه دا دخواست ته یعنی دخواست سررکان ته یعنی خرمای ته عسکر اصلا دخواست کن دا کو هر دری اوکیه ام بجن لهر ولات سروده که مارشه که لیا وقت بیشتر عثمانی تنه تبی پیشیابی دم تکارن بیشتر مثلا مهتر فلان بوان هیه لی انرژی کدن لازمه مورال کدن لازمه جامعه باز بین که چواتیه نفساندنه دولت وقت دولت اروپایی کی مارش وان هبو مارش ملی هبو فقط مارش عثمانی ملی تنبو وی وقتی halbuki yani müzikal askeri dünyada evvel cem Türk'a bu yani müzika mehter evveli Avrupa'yı cem Türk'a müzika askeri bu fakat marş milletine bu marş çedekirin her hükümdar daha tahtı hükümdar bestet din insandır askeri bestet dugot وقتا کو هاتن حرب عالم اول حتى ملي مجادله وقت ملي مجادله عسكر قوتن يعني مارشك ملي ام بنفسرن جبو عسكر ما معنويات وان قوي با جبو عسكر ما مجادله وان ببا مورال بسنن جبو gerek مارشك ملي بنفسرن بله وقتا کو عسكر طلب هات جبو عسكر و طلب سروک وزارت ملی eğitim Hamdullah Sopi گفت کو اعلان بکن اعلان کردن یعنی مارشکی ملی هم که دخوازن شاعران gerek بنویسنه و ödül caize 500 lira 500 lira جبو ödedinin hatta 1000 lirayı جبو بستکار کبدن گفته‌ی دنیویسینه یعنی شاعر 500 fakat بستکار 1000 شما وی وقتی yani بستکار ما تنه بون هندک بون fakat şair ما پر بون جبو var kırın fakat Akif ne nefsant شما ne nefsant hani 724 beste hatın 723 fakat Akif ne nefsant Hamdullah Sopi havalı Akif bu ve Akif nasıl der yani fikri yani beste ki var yani şiire ki var ancak Akif Karabinevsine şuma Akif Karabinevsine Akif ne fakat şaire Akif kati harbiye mücadele fikriye çüye Arabistan'ya çüye Berlin'e yani vazife devlete çüye yani Akif vaz kiriye Kastamonu vazı yani Amerika'ki kati bir harbi yani بدست خواب فکر خواب بدن خواب کتی حربه یعنی او اتمسفر حربه نستکه بله جبوی حمدالله سوپی جرد بیشه چمات نتن فرسی حمدالله سوپی نستکه یعنی او مارشه که هیه چمات نافذنه اجده بکو از او مارشه که مهمه مارشه که ملیه از وی وقت مارشی پرا نانویسیم. اف تشکی نب پرایه.
افتشکی به قلبیه یعنی از و بسته و ماش از نانویسم لیم تشکیل ودر زیاده کنین امکانا یعنی اکونومیا آکیف شناخت باشه یعنی روشاوی نباش بود نفسه فقیر بود یعنی حتی دین خاص بود یعنی جکتی دین بود یعنی جکتی دین بود یعنی جکت نیو بود یعنی لید بجه کو هک مارشکا نتوی ملی مارشک ور نفساندنه دوی نب پرابه نب حق به یعنی 500 درا پره کی مزم بود وقت یعنی جبو ممت آکیف جی پرزابو یعنی نه وی وقتی ده پره کی مزم بله بله فقط الحمدلله سوپی ورا گفت کو تو بنفسنا تو پره مخازه از حال دکم پره تو پره مخازه به پره بدیم سنا و وقت آکیف آنکارا سکنی درگاه تاجتین هبو نام üniversite Hacettepe Keleke üniversite Hacettepe او ورد سکنی بو درگاه تاجتین ده سکن مارش ملی ور نویساند fakat Akif وقتا که مارش ملی نویساند مارش بلا بو مجله سبیل الرشاد او مارش جم مبوسان بلا بون گی تعجب کردن یعنی گی حیرت کردن مارش که مزن بو یعنی meclise de vakta ko oylama kırın yani marşı Akif kabul kırın. Bu tam marşı tam ruhi milli mücadele nişandı ka ruhi askeri mara nişandı ka jubovi kabul kırın. Fakat marşı istiklale evvel kelime korkma yani ma tırsa. Ne tırsa. او kelime meclise par münakaşa yapın. Yani şuma am tırsın şuma vardı bir şey. Fakat ve kelime ki mühim bu. Akif bir kelime Kur'an'ı hin bu. Kur'an'ı vakta ko Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret kir Mekke'de Medine berdest müşrika kata gare Hira. Ebu Bekir gare Sevr. وقتا کو غار سور بون مشرک حاتن نزی وان بون حتی حضرت ابوبکر de بیشه yani dengi nigi van behist bir vakti Akif Hazreti Ebubekir de tırsa ترسيو ناجي خابو رسول الله تشكي زراري جو ترسا رسول الله دستي ذكرت ما ترسا ان الله معنا فشي او كلمه رسول الله بايات هات لا تحزن ان الله معنا korkmayın Allah bizimledir ما ترسا خودش بمره bir vakti Akif işte korkma kelime korkma jivi ayeti hin kabul هجي من بعض السمبولين ويبكن سخوزم گوتنه بدم که کی محمدی که محمد عارف Akif جبرکو استقلال مارشی سرودکا نتویه یعنی ulusal marşake. Dve merv çava bivine yani demek o mesela te istiklal marşı dinleri te bu çava ile dinleri. Dve em çava ile dinleri. Dve gencime ve naha çava ile dinleri. Savak bejin peşniyaza kateye öneriye kateye yani ve suruda netevi istiklal marşı xote ko merv xwande. İstiklal marşı dve merv çi bihize yani dve merv çi jefem bek yani. Okey aynen yani. Aynen milletim istiklal emene. جابكو دنيفيسا يعني استقلال ما استقلال تركاتنا استقلال كرمانجة استقلال عربية استقلال عثمانية يعني حرب ملي مجادلة من مزاد أنت بورفا يعني كتب سر نجى فرنسا يعني مورالي أرمنيا مورالي أردية زيادة بكر جبونا دنيفيسا مالي يعني مری وقتا کو مزدکه استال مارشه مارش نه مارشه فقط ترکا او مارش ای وقتا کو کی هبونسه مارش وان بو ای وقتی ترکیه بو کرمانجا بو حتی عاکف ارناوت بو ارناوت هبون گی او مارش ایوان گیا بو شما ایوان گیا بو گی بحفره حمبر düşman mücadele ederken. Mesela Kalemen Yemen'de şehit bu. Yani şu harbi Yemen'e yani her vakti Diyarbakır'ı, Urfa'yı yani Kalevan, Prevan mücadele ederler ya Yemen'e ya Hicaz'e yani Juboyevi ev harp ne harbi Türkatane bu. Ev harbi ma bu.
Yani vakta ko Fransa Anadolu İslam'ı vakta Diyarbakır vakta var Urfa Antep'i Van'ı ki haya bir vakti normal jana. Şoy jibvi marşı mebu yani ne marşı milleti Osmaniye. Yani ev jitevi mane mesela yani Mehmet Akif demako ve marşı nivizande me despekede jigo yani behincete ko herkesi bir parize nasıl ümmet bir parize şimdi ko halasiye bir ümmet edildi yani nasıl halasiye Osmaniye hatta yani ümmet edildi hatta milliyetçi ben ev marş işte kelime Türk tiyatr basına jibo vi marşı bu gorun hani işte Akif hatta günden denge usajı hene nasıl teşebbüs kırın hatta vaktaki 1940 çeli yarışma ki dahilsin ve yarışmayı hatta Necip Fazılcı şiir nivsanı ordunun doğası. Bəli. Fakat devlet başı vazgeçmiş bu yani. Yani devlet bir vakti devlet bu devleti milliyetçi, devleti ırkçı bu dönem marş artık ruhime yansımış naka. Hatta hinki ilmani hinki layıki 10. yıl marşı makbuldukun. Yani bir İslam marşı nakının 10. yıl marşı dokunan. 10. yıl marşı yani ruhime mezedik. Ama marşı istiklali bu harp bu. Hilal heye, ezan heye. Hece mesela Hilal sembolü İslam'e. Mesela o sembolü ve henet karın bahs bakın yani de sembolün o keda. Mesela tego hilal sembola İslamiyete. Sembolü İslamiyete. Kod burada cidisa hilal der bastı be. Hususi. Mesela işte dine henek olsa Akif ve şart şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Şehadet mesela nasıl? Eko yani motifin İslamiyete bici kiriyet burada nasıl? Fakat İslam marşı da tışki evvel yani şiiri beyti evvel de belki korkma sönmez o şafakla düzenen sancak. Beyti paşi hakkıdır hakkı taban milletimin istiklal. Var Akif yani merada beko vakta kovun İslami alikari İslam bakın on itimadı Xuda bakın vakta kovun cemma ittifakı kaybe Xuda istal bedava. Yani hakikaten ümit de Türkiye. Ümit de halkı yani İslam marşı ümit de askeri ümit de halkı insana da bejin matersa vakta kogotu matersa insan zaten vakti insan vakti zanı bun yani inna Allah ma'ana yani matersa Xuda cemmeye yani sembolü vakti insani vakti ne zanı ama vakti sembolü manevi zanı bun. Mesela vakta gida Mehmet Akif dişinin sürgünü eşi nasıl dişinin ne sürgünü? Dişinin Mısır'ı. Gönüllü sürgün. Dışa evet. Tabii jiberko zordari telseri nasıl mecburdu bineko bıçağı yani. İcbari bu vakti. Yani sala 1825 da dışa Mısır'ı. Paşivan Kuri bir Tahir bir Piraki bir İsmet dışa Mısır'ı. Dişin cemmi. Akif çima dışa Mısır'ı. Dibece polis ya uçak dibecin hafiye tümlü peşimine. Peşimin digarı. Sanki ez hayene milletim. Jubune bir dışa Mısır'ı. 11 سالی دبینه مصری پیشیاوی نخشتی که نخشتی به سالا acaba hasrete valat da نخشت که yani نخوشی نکاوی هیت دی حسرتی که دبیجه اگر دقیقه دنی از مصر بومه از تقیامه از تقیامه سال 1735 da نهوششه نخشتی که نخشتی که به دبیجه از هرم Anadolu, Türkiye. İstanbul. Te İstanbul'u. Hecem ez bu sabajım. Naha eşbeko ek dakika memay. Sam am gotnet ve davi. Yani mesela Mehmet Akif ser İstiklal Marşı gotne kata davi hebe. Mevcut kar az lezet hep ser ve mijari. Çit xazi bejiye ki İbrahim. Akif merkezi mezun bu. Akif fikri İslam bu ve Akif dubije وقتا کو ام اتفاق بکن همبر ما دشمن نکاتش که بکن وقتا کو اختلاف بکن
که دست ما ام پرشه ببین دشمن مملکت ما ناموس ما وطن ما اشغال دکن جبوی شیراوی در دنیستینا یعنی آرناوت ترک کرمانج عربی یک ملتن ام همو یکن دبیش همه ملتن عاکف فکری تمام وار بود دست خوش مالا و آوابه اون ها خودش ویج رازیبه ایران نویسکار خلیل ابراهیم میوانم بو تماشاوان هجا سروک کامله محمد عاکف شی محمد عاکف اشکری رو میوانم بو سرچاوم سرسرم راحتن من پرتوکه و نشان نده چکه از کار من پرتوکه ویج نشان بدم پرتوکه ماموستا محمد عاکف شی گلکی هنکو دوی واردا اف استقلال مارشی محمد عاکف ابراهیم خلیل هر وها نویسنده و پرتوکیجی مباحث و پرتوکیجی کربو کو حقیقتا پرتوکا که هجایه و چابخانه او که دجمرد کاره وینه شد سولایتلیک مسئله سیاویا که محمد عاکف اشک بو الدرن دفینه افجی وقت بجی رومانه که یا رسمیم نخواندیه کو بکاو دستیم از بخوینم ان شاء الله وینا کیجی مجرد که عجیب هیا کو مسئله وقت بجی توالت دادیسا دیروکا توالت جهروان نفساندیه والا و آوابه گله سپاس کم دست خوشی آورد کم اون سر چاویم سرسرم راحت کو ایرو وی مسئله مزالال که به دورا تماشاوان نجا ایرو ماتن داویا برنامه خو هفته ور روزا شنبه ساعت دنهان دادی سمل دربن حیا و هنگی ببینن خیر و خوشی دا خاطر